Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun, dongh mbuo maiv zipv duqv nyei. Ziouv korv-lienh maiv bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeih daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc, yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. Duqv liuz Ziouv nyei fuqv, yaac zuqc liouh bun mienh, hnangv wuom-ginv caux wuom-guaengx liouh fuqv jiex. Corc maaih mienh camv yaac maiv gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh dongh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv cuotv sienx Ziouv, bun siang-yungh jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv qangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex maaih Yesu njiec daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei domh fuqv. hnoi yie yiem meih nza'hmien. Kungx maaih nyungc-nyungc gong yie oix gorngv cuotv daaih, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorqv yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei njang. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorqv yie nyei baengc caux zorqv yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv mbuox ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Doqc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnangv weic yie duqv Ziouv bungx nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei jaax-henv faaux. Yie gengh sienx dingc gouv baac Giduc Ziouv goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv zaux hlo nqaang, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daic liuz ziangh zaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu hnangv bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac zaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz-mienh gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Nzengc yie nyei maengc, yie oix longc fu-sux Giduc. Zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih ziepc nzaaic dorh yie nzuonx. Zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnangv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziouv weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ziouv Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo ceng meih Ziouv, baaix meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, kaux meih Ziouv, taaih meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, buoqc zaangc meih Ziouv, sienx meih Ziouv nduqc dauh. Ziouv, weic zuqc meih za'gengh longx haic. Yie ganh se zuiz-mienh, se mv puix meih Ziouv. Tov meih guangc nyei zuiz, tov meih Singx Lingh njaaux yie, dorh yie, bun yie yiem horpc meih Ziouv nza'hmien, yiem horpc meih Ziouv. Caux jienv jiu-baang, caux jienv meih Ziouv naamh nyouz, Ziouv Zaangc Diex, hnoi-hnoi yie mbuo ziqc zuiz meih Ziouv, mv baac meih gengh hnamv yie mbuo, meih guangc zuiz bun yie mbuo. Tov meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Ziouv, ih ndorm yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, meih duqv dingc ziangx ih hnoi buoqc zaangc nyei hnoi, njien-youh baengh orn nyei hnoi, njang-laangc nyei hnoi, bun yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo baaux nzung ceng meih Ziouv, bun yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo muangx meih Ziouv nyei Ging-Sou waac njaaux yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Ih ndorm yie mbuo aengx jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh weic taux ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Ziouv Zaangc Diex, lengc jeiv nyei jangx taux dongh ninh mbuo mv hiuv duqv meih Ziouv nyei, ninh mbuo mv zipv meih Ziouv nyei fuqv wuov deix, Ziouv Zaangc Diex. Tov meih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov meih ken ninh mbuo nzuonx daaih. Ziouv Zaangc Diex, bun dingx laaih wuov deix bun ninh mbuo lorz buatc meih Ziouv, bun ninh mbuo zieqv duqv meih en, meih hnamv, meih fuqv. Yaac bun taux Ziouv aac, dongh sienx meih nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo mouz dauh mienh, yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo zipv meih fuqv, hnoi-hnoi yie mbuo zieqv duqv meih en zingh. Ziouv, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo aengx ziqc zuiz meih Ziouv. Tov meih Singx Lingh, Ziouv Zaangc Diex, koi yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo m'zing, bun yie mbuo zieqv duqv meih nyei en, meih fuqv za'gengh hlo haic bun yie mbuo, bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv oc, Ziouv. Bun yie mbuo nitv fatv meih Ziouv, bun yie mbuo lorz meih Ziouv, bun yie mbuo sienx meih Ziouv, bun yie mbuo hnamv meih Ziouv, bun yie mbuo gan meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yaac maaih ziex dauh ninh mbuo maaih zeqc maaih naanc. Jangx taux naaiv muangx dorc, Ziouv Zaangc Diex, ninh paaix liuz ninh mbuo dauh za'gengh mun nyei deix hnoi naaiv. Mv baac tov meih Singx Lingh bun ninh maaih noic diev, yaac bun ninh sin zaangc haih longx siepv. Laengz zingh meih Ziouv, yaac aengx bun qangx naaiv baamh gen ndie-sai koi ziangh hoc daaih haih nduov tengx ninh zorc ninh buoz. Ziouv Zaangc Diex, caux ziex dauh yie mbuo maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix yie mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix yie mbuo maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix yie mbuo maaih mbungv nyei baengc, maaih deix yie mbuo maaih orv nyei baengc. Ziouv Zaangc Diex, ziex nyungc camv gorx yie mbuo mv haih gorngv nzengc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih zoux yie mbuo nyei ndie-sai, meih hnoi-hnoi meih tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei m'nqorngv taux yie mbuo nyei zaux-ndoqv nyei, Ziouv Zaangc Diex. Weic zuqc nyungc-nyungc meih bun yie mbuo daaih, nyungc-nyungc meih haih tengx yie mbuo zorc duqv longx, meih tengx yie mbuo hingh jiex, bun yie mbuo maaih noic diev hnangv. Laengz zingh meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yaac oix juix meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, ih hnoi bun meih nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh meih Ziouv nyei bou, zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, tengx ziex dauh, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo mv hiuv duqv meih Ziouv nyei, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih hiuv duqv meih Ziouv. Bun ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou nyei, bun ninh mbuo haih muangx haiz meih Ziouv Ging-Sou waac, bun ninh haih ei meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, caux ziex dauh ih hnoi ninh mbuo mingh ziex norm dorngx nyei, tov meih yienx jauv ninh mbuo oc, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau, bun ninh mbuo yiem horpc meih Ziouv nza'hmien, bun ninh mbuo gan longx meih Ziouv, yaac bun ninh mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang. Laengz zingh meih Ziouv oc. Yie mbuo juix dauh dauh nyungc-nyungc bun meih Ziouv ih hnoi. Yaac maaih ziex dauh ninh mbuo oix mbenc jienv, Ziouv Zaangc Diex, gorngv taux meih nyei en zingh bun taux ninh mbuo, ninh mbuo zipv nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc, Ziouv Zaangc Diex, bun meih Singx Lingh longc ninh mbuo zoux meih Ziouv nyei njang oc, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mienh nyei waac gorngv jangx jienv Ziouv nyei en zingh oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Se gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en zingh, maaih leiz gorngv mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei en zingh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo mangc jienv orqc, fai mbuo zueiz naaiv deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic faang linh, yie doqc mbuo mangc jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv, yaac longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, yaac zorc yie yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc mv diuh singx nzung liuz, hnangv nor bun mbuo mv dungx kuqv Ziouv nyei en zingh. Ziouv aah! Yie mbuo laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih. Meih gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo ceng meih weic zuqc meih gengh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh ceng meih weic zuqc meih nyei cing-nzengc nyei mbuox. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en zingh liouc njiec, meih nyei fuqv liouc njiec, hnangv yie mbuo mienh waac gorngv taux hnangv mbiungc nor liouc njiec bun taux yie mbuo nyei maengc gengh buangv hnyouv buangv eix bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih nyei en gengh za'gengh peix fuc mbuoqc horngh hlo haic, waac zungv maiv dorngx gorngv bun taux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc ih hnoi yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, yie mbuo corc maaih qiex nyei ziangh hoc, maaih qangx nyei ziangh hoc bun cing gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh meih fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih weic zuqc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih bun Singx Lingh yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, meih mv leih yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo hnamv nyei, bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo m'normh haiz nyei. Tov Singx Lingh haih dorh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, liuz bun yie mbuo haih ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic, ziangh ei jienv Ziouv nyei za'eix, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, weic zuqc Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo baamh mienh horpc zuqc se gorngv hnamv taux gorngv laengz zingh. Mbuo baaux nzung oc, diuh diuh gorngv laengz zingh, hiuv duqv Ziouv en zingh. Yiem naaiv lungh ndiev nyei baamh mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc benx dongh wuov zieqv duqv yaac jangx jienv Ziouv nyei en zingh nyei mienh. Horpc zuqc benx laengz zingh jiex nyei baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc mbuo duqv zipv dongh wuov liemh waac. Mbuo mienh nyei waac gorngv liemh waac maiv haih gorngv nyei fuqv. Naaic haaix nyungc fuqv orqc? Naaic Yesu Giduc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo haih duqv nyei naaic Yesu Giduc. Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc jangx jienv ninh nyei en zingh, oix mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh. Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei jiu-baang mienh, ninh gorngv oix zuqc yiem maanc sic laengz zingh. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Hnangv nor yiem maanc sic orqc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, yiem naaiv lungh ndiev maaih domh wuon-baengc. Yiem jienv wuon-baengc gu'nyuoz naaic, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc orqc, i bung i maengx yiem mbuo nyei ga'hlen maaih domh wuon-baengc. Mbuo corc maaih qangx duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo corc ginv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo gengh haih laengz zingh Tin-Hungh. Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv hnangv nor laengz zingh hnangv nor naaic. Se gorngv mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux orqc. E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 ninh gorngv, oix zuqc longc singx nzung. Singx nzung naaic 150 zaang wuov orqc. Maaih 150 zaang ceng Tin-Hungh nyei nzung dorh jangx mbuo baaux nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung dorh jangx mbuo baaux deix nzung. Camv nyei ziex diuh naaic, laanh caux laanh baaux fai laanh caux laanh gorngv orqc, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv daan hnangv orqc, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc yiem maanc sic. Mbuo mienh waac gorngv weic nor, mv baac Janx nyei waac gorngv yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yiem maanc sic orqc, laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv nor nor, lengc jeiv ih hnyangx, lengc jeiv nyei ih hnyangx orqc, mbuo corc maaih maengc zueiz jienv naaiv nyei mienh, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc sic cuotv daaih dongh mbuo mv buangh jiex nyei sic. Lungh ndiev hungh jaa dorh wuon-baengc daaih gunv baeqc fingx, dorh wuon-baengc daaih haeqv baeqc fingx. Lungh ndiev faanv fei lunc, maaih waaic nyei sic ceux lunc camv, maaih orqv nyei sic camv, maaih ga'naaiv nyanc zoqc jienv njiec mbuo buatc orqc. Mv daan gorngv zoqc jienv njiec hnangv, maaih ga'naaiv yiem poux zoqc jienv njiec liuz jaax-zinh jaaix jienv faaux, mbuo buatc taux. Maaih mienh ngorc hnaangx camv faaux yiem naaiv lungh ndiev. Maaih wuon-baengc camv faaux yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung. Yiem juangv nyei wuov deix dorngx orqc, ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, maaih 90 cin mienh butv wuon-baengc, yietc hnoi 90 cin. Mv daan orqc, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, maaih naanc zingh camv faaux yiem naaiv lungh ndiev naaic. Mbuo ziangh fai daic yiem naaiv seix zaangc nor, yietc diemv qiex hnangv. Ih hnyangx orqc, yie maaih ziex dauh doic ninh mbuo nzuonx seix. Ih hnyangx orqc, mbuo buangh nyei naaic mbuo mv duqv buangh jiex. Yiem mbuo deic-bung naaic, hnangv yie gorngv nor, yietc gouv buo gouv naaic mv maaih gong zoux fai mv zoux gong. Zoux bun nyungc-nyungc donx nzengc, mbuo buatc lungh ndiev orqc, yienc nzengc yietc hnyangx hnangv. Sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv. Weic naaiv mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv. Mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen, mbuo hiuv dingc orqc, naaiv se mv zeiz mbuo yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo nyei yietc liuz nyei biauv naaic se yiem tin-dorngh. Mv gunv gorngv taux daic Yesu dorh mbuo mingh, fai Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo mingh, mbuo yietc liuz hitv nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic caamx baav hnangv. Caamx baav nor mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo haih diev duqv nyei. Mbuo yaac zuqc diev jienv duqv taux mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx. Weic naaiv orqc, weic mv norm hnyangx mbuo mv daan mbuo horpc zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi orqc, mbuo lengc jeiv nyei zorqv ziangh hoc daaih jangx taux Ziouv nyei en-zingh. Yiem mbuo deic-bung nor, yietc hnyangx yietc hnoi. Mv baac sienx Yesu mienh aeqv, hnoi-hnoi oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en, horpc zuqc jangx jienv Ziouv nyei en. Mv daan ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, bun mbuo caux ninh maaih jiu tong, ninh bun mbuo maaih maengc ziangh, ninh ceix nyungc-nyungc bun mbuo, mbuo maaih yietc diemv qiex yiem naaiv seix zaangc naaiv Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv nduqc diemv qiex hnangv ziangh daic naaic, ninh mv bun mbuo nor, mbuo zungv mv haih tauv qiex. Ih zanc mbuo buatc butv wuon-baengc nyei mienh mv haih tauv qiex mienh ndongc haaix kouv. Ih zanc naaiv hoc ziangh hoc yie gorngv jienv waac, maaih ziex dauh bueix jienv ndie-sai biauv, ninh mbuo tauv qiex mv gaux. Ninh mbuo mv haih tauv qiex ndongc haaix kouv. Mbuo maaih mv haih tauv qiex nyei baengc mbuo hiuv duqv nyei. Zorqv Tin-Hungh mv bun mbuo tauv qiex yietc diemv qiex mbuo yaac mv maaih. Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc longx nyei fuqv bun mbuo oc. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mbuo mv maaih haaix dauh caa haaix nyungc, mv maaih haaix dauh caa nyanc, mv maaih haaix dauh caa zuqv, mv maaih haaix dauh caa yiem nyei dorngx. Tin-Hungh gengh longx haic. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, yaac zuqc jangx jienv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh se Tin-Hungh, weic ninh zoux jiex daaih nyei. Mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei sic weic mbuo. Ih zanc ninh zoux jienv nyei weic mbuo. Mbuo yaac zuqc jangx taux dongh nqa'haav hingv dongh ninh zoux nyei weic mbuo. Maaih laengz zingh nyei hnyouv fai fiem-fingx naaic se horpc zuqc benx Giduc nyei mienh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih bun ga'naaiv ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv laengz zingh. Ninh mbuo zipv jienv sekv-sekv duqv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc oc, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc biux mengh Ziouv nyei en caux qaqv ndongc sienx Yesu nyei mienh zanc-zanc laengz zingh Ziouv. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc, meih buangh zuqc baengc yiem meih maengc, meih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nzie jienv meih. Meih laengz zingh Tin-Hungh bun maaih ndie-sai haih tengx meih zorc. Yiem meih nyei maengc meih maaih laengz zingh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic, mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem naaic. Se gorngv mbuo maaih i laanh mienh butv wuon-baengc bueix jienv ndie-sai biauv, maaih dauh maaih Tin-Hungh, maaih dauh mv maaih Tin-Hungh, maaih dauh zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, maaih dauh laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv haih daic, mv baac ninh laengz zingh dongh ninh buangh zuqc nyei sic weic zuqc Tin-Hungh nzie jienv ninh. Yiem ninh buangh zuqc nyei sic Tin-Hungh njaaux ninh ziex nyungc. Maaih camv gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hoqc duqv se gorngv mbuo mv buangh zuqc mv deix sic. Maaih deix mienh yie buangh liuz mv deix sic nor, Tin-Hungh njaaux liuz ninh mbuo hoqc caamx baav liuz zungv aengx nzuonx mingh zuqc aengx la'kuqv mi'aqv. Maaih en-zingh nyei Giduc mienh se duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Mv daan gorngv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh en, mv baac ninh mbuo yaac liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ganh dauh mienh. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, maaih laengz zingh nyei fiem-fingx. Liuz ninh mbuo zoux nyei sic caux ziangh nyei maengc naaiv biux mengh Ziouv nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, jangx jienv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh ziouc mv la'kuqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. La'kuqv nyei mienh weic zuqc ninh mv jangx jienv. Ndaawitv Hungh ninh zoqc yiem Singx Nzung Sou 103 da'nyeic ninh gorngv oc, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Mbuo baaux nzung oc, meih nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx naaic, meih nyei hnyouv oc, haaix nyungc yiem hnyouv naaic nzuih gorngv cuotv. Se gorngv meih nyei hnyouv ceng Ziouv nor, meih nyei nzuih yaac gorngv cuotv. Ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Mv zeiz la'kuqv deix, la'kuqv yietc zungv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih fu'jueiv naaic, mv maaih haaix nyungc aqc jiex bun domh mienh. Dongh mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv en-zingh oc. Faix ziangh hoc mbuo dorh ninh mbuo, mbuo mienh waac gorngv puangv ninh mbuo, hopv ninh mbuo, yungz ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih butv baengc mbuo ziangh muonz mv duqv bueix njormh goux jienv ninh mbuo. Hlo daaih ninh mbuo mv zieqv duqv en-zingh oc. Naaiv mbuo zoux mbuo domh mienh mbuo haiz hnangv nor, mbuo hnamv gaax Tin-Hungh oc, ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh bun ninh nyei dorn hnamv jaaix jiex nyei daic weic mbuo. Liuz mbuo duqv zipv naaic, mv baac mbuo mv zieqv duqv ninh en zingh. Mbuo la'kuqv ninh nyei en zingh. Mbuo la'kuqv fai jangx mv duqv fai mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv lauh deix mbuo la'kuqv longx haic nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc Giduc mienh zieqv mv duqv en zingh? Zoux haaix nyungc Giduc mienh jangx mv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh? Haaix nyungc zoux bun mbuo la'kuqv mbuo hnamv daaih? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv daaih haaix nyungc zoux bun la'kuqv? Haaix nyungc zoux bun mbuo la'kuqv Ziouv nyei en zingh? Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh haih bun cing gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh? Se gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor mbuo hnamv daaih? Tin-Hungh nyei en se haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic? Ninh saauv oc, Ndaawitv Hungh. Ndaawitv Hungh naaic ninh mv zuqc bun mbuo cai gorngv haaix nyungc Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh saauv bun mbuo muangx, ninh gorngv Tin-Hungh nyei en zingh dongh naaiv aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav naaic, yie buatc mienh oc, domh mienh nzuonx seix oc, bungx sing bungx qiex nyiemv, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv mv saauv taux domh mienh en zingh bun ninh mbuo haiz taux. Sortv ninh mbuo ziangh seix ziouc ninh mbuo gorngv liuz mbuox nor, mienh nzuonx seix meih mv zuqc nzauh, meih zungv gorngv mbuox liuz ninh mbuo oc. Mv baac Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh saauv taux Tin-Hungh en zingh gorngv, da'yietv nyungc oc, ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz. Mbuo jangx duqv Ndaawitv Hungh diex nyei saah? Maaih hnyouv hnangv Ziouv, mv baac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, hienx mienh auv, nduov mienh nqox mingh daix. Liuz Tin-Hungh gorngv meih zoux zuiz, ninh nyiemc, Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Ninh gorngv ninh gengh laengz zingh Tin-Hungh guangc ninh yietc zungv zuiz, mv zeiz guangc deix, guangc nzengc yietc zungv zuiz. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor a'hnoi oc, sortv mbuo gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, ninh guangc nzengc mbuo yietc zungv nyei zuiz. Mv daan hnangv, ninh zorc yietc zungv nyei baengc. Naaiv mbuo haiz taux, ninh mv daan gorngv zorc ninh nyei sin nyei baengc, zorc hnyouv nyei baengc, zorc lingh wuonh nyei baengc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo jangx duqv Tin-Hungh hnangv nor zorc mbuo nyei baengc oc. Zinh ndaangc yie haiz taux maaih ziex dauh mienh, mbuo mienh naaiv zorqv mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx, mbuo nyei sin mv wangc siangx, lingh wuonh yaac mv wangc siangx. Mv deix buo nyungc naaiv ninh cunx jienv doic nyei, cunx jienv doic. Liuz nor yietc nyungc zuqc taux diuh nyungc. Mbuo sin wangc siangx, hnyouv wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx. Zorqv lingh wuonh mv wangc siangx, sin yaac mv wangc siangx, hnyouv mv wangc siangx, m'daaih hnangv nor guinh jienv mingh mv deix buo nyungc naaiv. Ninh gorngv da'yietv oc, Tin-Hungh guangc ninh yietc zungv zuiz, zorc ninh nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Haaix nyungc kuotv oc? Deic nyuoqc. Bun yie mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac bun yie mingh tin-dorngh. Naaiv jaaix jiex yie en zingh aqv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih deic nyuoqc. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac sienx gorngv maaih deic nyuoqc. Yie jangx zuqc yie faix coc yie buatc mienh, ninh mbuo gorngv, o, mv deix mienh ndortv deic nyuoqc mi'aqv, ninh mbuo zuqc ciou deic nyuoqc nor, zorqv maaz nyienh an jienv ga'naaiv, zorqv ga'naaiv zoux jienv mbiauh nqaauv, zoux jienv ga'naaiv oc, zorqv deix fei mingh zoi naetv, liuz baeng gorngv tengx baeng cuotv deic nyuoqc. Ninh gorngv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, Tin-Hungh zorc ninh nyei sin hnyouv lingh wuonh nyei baengc. Tin-Hungh oc njoux ninh, zuoqc ninh cuotv daaih yiem wuov deic nyuoqc. Ndo jiex nyei kuotv, ndo jiex nyei kuotv haaix nyungc oc? Deic nyuoqc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc mv baac leiz Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Sortv mbuo hiuv duqv naaic oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Deic nyuoqc naaiv yietc liuz kouv nyei dorngx. Ninh ziepc zuoqv hnamv yie. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maiv maaih haaix nyungc zienh, maiv maaih haaix nyungc zienh hnamv mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yie muoz-doic maaih camv nyei mv sienx Ziouv nyei mienh. Dorh Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo, maaih camv ninh mbuo mv muangx, mv baac yie gorngv naaic gaax ninh mbuo oc, mbuo zaangc nyei zienh, mbuo zaangc nyei mienv, mbuo haiz jiex mienh gorngv mbuox mbuo gorngv mienv hnamv mbuo nyei fai oc? Naaic ninh mbuo maiv jauv dau, weic zuqc ninh mbuo mv haiz jiex mienv hoic, mienv zeix, mienv daaih lorz nyanc, mienv daaih zoux ziex nyungc ging-borqc hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv nyei en zingh weic zuqc ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, hnamv gorngv mbuo bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh en zingh, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Mv maaih haaix nyungc korv-lienh mbuo ndongc duqv Tin-Hungh oc. Lungh ndiev hnangv yie gorngv nor, zaangc zienh nyei zienh zeix, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun mbuo buangv eix. Yie hiuv duqv gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc buangv eix. Mbuo maaih hmuangv doic, mbuo buangv eix oc. Mbuo maaih nyanc maaih hopv hnangv Baulo gorngv nor, maaih lui-houx zuqv, maaih dorngx yiem, mbuo zuqc buangv eix aqv. Yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor henv, mbuo nyei maengc duqv orn-lorqc, duqv wangc siangx. Yie sienx gorngv zinh ndaangc mbuo jangx taux dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haiz ganh nyungc gorx. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin gox jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv haiz henv jienv faaux. Naaiv naaic horpc zuqc hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo nyei sin hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv haiz henv jienv faaux, weic zuqc mbuo ngorc jienv oix duqv buangh Tin-Hungh. Maaih norm dorngx orn-lorqc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv jiex mbuo nyei maengc, yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Hnangv gorngv mbuo oix haaix nyungc fai oix duqv haaix nyungc fai oc, janx gorngv yie juix bun meih nor, mangc mv duqv taux norm hnoi oix duqv deix ga'naaiv oc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh gorngv oc, yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, liuz yie nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo mangc mv duqv taux hnoi ninh nzuonx daaih dorh mbuo fai mbuo duqv buangh ninh aqv, mbuo zuov jienv hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor lunx, haiz hnangv nor a'hneiv yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv Singx Nzung Sou 103 da'3 yiemc taux da'5 yiemc hnangv nor. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, ninh zeix mbuo daaih. Mbuo baamh mienh mbuo dorngc ninh. Ninh laengz jienv bun ninh nyei Dorn Yesu daaih, daaih njoux mbuo. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih weic mbuo. Yesu ninh guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei baengc. Ninh gorngv taux gorngv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Meih mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic mbuo mv zuqc ndortv, hnangv yie gorngv nor, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc mietc. Duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh naaic gengh hnamv zaaic nyei en-zingh. Haiz yie gorngv taux nor, se gorngv mbuo gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv, gorngv mv maaih mienh hnamv mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv, hnamv gorx mbuo hnamv zaaic nyei orqc. Lungh ndiev naaiv se gorngv mbuo maaih mienh hnamv mbuo nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv baac, hnangv zoux gong nor, zoux gong ndongc haaix kouv baac, zorngv mbuo hiuv duqv maaih mienh hnamv mbuo nor, mbuo zoux duqv nyei, mbuo diev duqv nyei. Naaic hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc mv gunv ndongc haaix kouv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo diev duqv yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic, yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, weic zuqc yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih. Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc. Haaix nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh bun daaih. Mv gunv gorngv mbuo zieqv mv duqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo haih tauv qiex, mbuo maaih qaqv zoux gong. Maaih deix gorngv, naaiv yie ganh zoux gong bietv daaih. Mbuo maaih qaqv zoux gong weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv. Sortv Tin-Hungh mv bun mbuo tauv yietc diemv qiex, bun mbuo nyei hnyouv mbokc dorngc mv dienv hnangv orqc. Bun mbuo nyei hnyouv mbokc dorngc mv dienv hnangv, mbuo yaac haih nzuonx seix nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo bueix njormh haih mbokc duqv mengh gorx, mbuo haih maaih ziex dauh mbuo gorngv mbuo aqc duqv bueix njormh weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbokc mv fih hnangv bueix njormh naaic. Naaiv gengh jienv nyei, mbuo gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Maaih en-zingh nyei Giduc mienh se benx sienx Yesu nyei mbiuv orqc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo gorngv taux laengz zingh naaic zoqc nyei, gorngv taux en-zingh nyei jauv naaic zoqc nyei yiem mbuo maengc naaic. Mv baac yiem Lomaa Sou ninh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Yie fiev diuh nzung daaih gorngv taux naaic mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nouz baamh mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ziangh haaix jangx ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, mbuo sai laengz zingh. Naaiv mv zeiz gorngv laengz zingh yietc hnyangx yietc hnoi oc, hnoi-hnoi oix zuqc, ih hnoi mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh mbuo zuqc laengz zingh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, gorngv taux gorngv laengz zingh naaic, Baulo ninh gorngv setv mueiz waac ninh gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc, Ndaawitv Hungh gorngv, yie nyei hnyouv oix zuqc laengz zingh. Yie nyei hnyouv mv duqv la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic. Mbuo yaac mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en-zingh oc, yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv mbuo ndongc haaix duqv longx aqv baac, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo Iu-Mienh gengh duqv longx gormx fungc aqv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung haaix nyungc mienh horpc zuqc laengz zingh jiex mbuo Iu-Mienh. Mbuo yiem lomc zaangc Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih, taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih ndau-touv longx nyei dorngx, zuangx jienv mbuo yiem naaiv mv daan hnangv, bun mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Weic naaiv mbuo horpc zuqc mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo saauv mv hingh Tin-Hungh en-zingh oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie maiv heh daqc. Yangh nqanh mbong oc, yie gorngv nqanh nziem ndorngv zaux nqo laic hnangv nor gorngv jienv oc, nduov ganh caaiv daaih mv gunv gorngv baqv haaix baac zaux nqo daaih mbang ngaengc nyei, nqaan zungv baqv mv bieqc oc. Mv baac ndorm yie cuotv yie gaengh ndaangc haih ndiqv zuqc heh ndorpc nyei. Weic zuqc yie mbuo nyei gaengh ndaangc cuotv naaiv dorngx naaic heh ndui-ndui camv gormx fungc aqv. Yie ganh zungv zoqc zoqc maaih biaa laengc heh. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh yietc nzunc daaih duqv yietc laengc hnangv. Mv baac ndorm yie cuotv yie mv jangx gorngv, O Ziouv, yie laengz zingh meih bun yie maaih heh. Yie zorqv nyei zaux ban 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 deix heh weic zuqc mv oix ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Maaih hnyouv laengz zingh, maaih nzuih gorngv cuotv yiem hnyouv laengz zingh. Naaic benx wuov Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc, yaac benx buoqc zaangc oc. Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, mbuo gorngv cuotv daaih laengz zingh. Weic naaiv Baulo ninh gorngv maaih en-zingh nyei Giduc mienh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, meih mv haih zipv duqv Tin-Hungh nyei en daaih, meih oix zuqc zoux hnangv wuom-ginv wuom-guaengv nor. Yie jangx zuqc youz jiex sunx nyei ziangh hoc oc, maaih mienh njapv mienh. Mienh njapv mienh naaic, ninh mbuo duqv wuom daaih, ninh mbuo mv oix bun diqc dauh mienh longc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic, ninh mbuo zaangh jienv ninh wuom-ongx oc, ninh mbuo dorh wuom-ongx daaih zaangh jienv liuz, nqa'haav haaix nor koi daaih mangc, buatc gaeng tiux mingh tiux daaih, ninh heuc dingx dingx dongh nor nyungc gaeng. Tiux mingh tiux daaih buangv nzengc la'hopv gorn maiv doic longc. Mv baac dongh mienh hnyouv jangv nyei mienh wuov deix oc, mingh zorqv siang-wuom daaih an jienv wuov ninh mbuo nyei cement wuov oc. Liuz aengx bun mienh daaih ndamv longx, bun mienh juotv longx, ndamv nzengc mingh aengx dorh siang daaih an. Liuz ninh mbuo wuom haaix zanc nzengc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor oc. Mbuo zuqc zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en, mbuo yaac zuqc liouc Ziouv nyei en. Hnangv nor mbuo zanc-zanc siang nyei hnangv domh jaangv henv nyei wuov nor, mv zeiz nor loz nzengc deix hnoi oc, benx dingx dingx dongh nyei wuom. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, hiuv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh oc, mv la'kuqv gorngv laengz zingh. Dongh duqv zipv longx nyei sic, mbuo haih gorngv mv joux waac hnangv gorngv laengz zingh. Gorngv laengz zingh naaic mv zeiz gorngv hiuv duqv en zingh nyei mienh lorqc. Mv baac hiuv duqv en zingh nyei mienh ninh mbuo gorngv laengz zingh nyei. Gorngv laengz zingh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz benx la'fingx nyei waac. Mbuo ganh gorngv jiex jauv nyei waac mv zeiz. Gorngv laengz zingh naaic hnyouv oix zuqc zieqv duqv en, oix zuqc zieqv duqv nyei. Mv zeiz gorngv laengz zingh hnangv. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih laengz zingh gaux yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mv haih laengz zingh gaux, weic zuqc Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic. Baulo ninh gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun mbuo dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Mv nyungc zingh nyeic naaiv Yesu. Mbuo mv maaih hnoi gorngv taux laengz zingh gaux. Mv diuh nzung gorngv laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh ziex nzunc nyei, mv baac mv gaux yietc dangh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih en zingh nyei Giduc mienh, ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei, ninh mbuo yaac zieqv duqv ih zanc Ziouv zoux jienv nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo yaac bungx hnyouv Ziouv oix zoux gong nyei yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc. Liuz ninh mbuo nyei hnyouv ziouc maaih orn-lorqc. Ninh mbuo nzuih ziouc haih gorngv cuotv daaih gorngv laengz zingh yiem naaiv. Mbuo za'gengh samv nzengc Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zieqv duqv oc, mbuo jangx duqv, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yiem mbuo ziangh nyei oc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei oix zuqc doix-diuc. Nzuih gorngv cuotv laengz zingh nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc caux jienv hnyouv oix zuqc ziangh doix-diuc gorngv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, daic weic mbuo. Maaih dauh mienh siev maengc weic meih nor, meih hnangv nor zoux? Meih hiuv duqv nor meih hnangv nor zoux? Mbuo hnamv gaax, mbuo hiuv duqv ninh en zingh nyei fai? Naaiv jienv nyei oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc, ninh zoux nyei gong. Mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, zieqv duqv jangx taux ninh en zingh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnamv zaaic yiem mbuo nyei maengc naaic. A'jang mbuo haiz taux nyei sieqv gorngv wuov oc, ninh laengz zingh haaix nyungc nor, gorngv ninh laengz zingh ninh duqv niouv cie nor. A'ndorm yie mbuo daaih nziouv deix nyei weic zuqc da'yietv jiex nzunc ninh niouv cie daaih naaiv. Ninh daaih nor yie mbuo gorngv yie nanv yie ndioux jienv ga'naaiv oc, haaix jangx ndioux jienv haih tengx mbuo nor. Mv baac da'yietv jiex nzunc ninh niouv jienv daaih liuz yie ndioux jienv gu'nguaaic. Mv baac zoux hmien longx nyei weic zuqc hnyouv gamh nziex deix nyei, mv baac ninh gorngv laengz zingh ninh duqv niouv cie. Niouv cie daaih hnangv, baengh orn nyei niouv taux naaiv daaih. Weic zuqc maaih camv nyei oc, se gorngv mbuo zuqc yangh jauv daaih zinh ndaangc mbuo jangx duqv jiex nyei oc. Mbuo yangh jauv nyei jauv naaic se mv zeiz hec kouv. Mbuo maaih ziex nyungc naaiv pou-tong nyei sic caux mingh domh sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh saauv hingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo daaih naaiv daaih, dorh mbuo daaih benx jiu-baang, dorh mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh mbuo daaih mv daan ih zanc oc, ninh mbenc ziangx dorh mbuo mingh tin-dorngh, mbuo gengh hnamv zaaic, mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Hnangv nor nor oc, ih hnoi mbuo maaih zingh ginx gorngv. Hnangv nor yie jiez gorn yie gorngv ndaangc aqv oc. Ih hnoi oc, yie gorngv taux yie laengz zingh Tin-Hungh da'yietv jiex nyungc, weic ninh zoux Tin-Hungh yaac weic ninh zoux jiex daaih nyei, mv baac weic ninh ih zanc zoux jienv nyei gong. Yiem yie ganh nyei maengc, yiem hmuangv doic nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang mienh nyei maengc, yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc baeqc fingx yietc hnyangx ninh mbuo zorqv hnoi daaih laengz zingh, maaih 365 hnoi oc. Ninh mbuo zorqv yietc hnoi daaih, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnoi-hnoi zorqv ziangh hoc daaih laengz zingh Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei oc, mbuo jiez sin daaih mbuo laengz zingh weic zuqc mbuo maaih ziangh. Mbuo bueix njormh mbuo laengz zingh weic zuqc mbuo duqv maengc ziangh taux yietc hnoi. Mbuo zuqc jangx taux Ziouv nyei en zingh, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Zien sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo hnoi-hnoi zuqc laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh zoux nyei gong, weic Yesu Giduc, weic Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic oc. Yiem maanc sic hnangv nor, mv gunv mbuo buangh longx, buangh kouv naanc, buangh ciouv fai, yiem mbuo buangh nyei, mv gunv gorngv cie zong jaax hnangv nyei dorn gorngv nor, ninh caux ninh nyei maa niouv jienv cie mingh, cie zong ndiangx. Heuc daaih da'yietv ziex nyungc, Ov, die, yie mbuo zong ndiangx. Mv baac mv benx haaix nyungc oc, yie mbuo longx nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc, hieqv hnangv zong liuz mv benx haaix nyungc, mienh longx nyei duqv mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, Ov, mingh taux hnangv nor zoux oc, ov, yie niouv jienv cie mingh, duih jienv mbiungc juangv nyei, mv baac mingh taux mangc gaax ninh mbuo hnangv nor, oix zuqc jangx jienv oc, hieqv hnangv. Yiem maanc sic laengz zingh, hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh zong ndiangx. Naaic gengh laengz zingh gorngv se gorngv mbuo mingh taux diuh ndiangx nor, mv maaih diuh ndiangx yie mbuo torngv jienv bun ninh mbuo zong nor oc, ninh mbuo ndortv njiec ga'ndiev nor ninh mbuo daic aqv oc. Mv baac gengh laengz zingh gorngv zong ninh diuh ndiangx, yie haaix zanc jiex jauv taux norm dorngx buatc diuh ndiangx la'laih wuov, mangc buatc ga'ndiev gengh ndo gormx fungc aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh zong ndiangx, mv baac mbuo horpc zuqc laengz zingh yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh njoux jienv ninh mbuo maengc mv mun. So mbuo haih mangc taux nyei ziex nyungc mbuo haih gengh samv nzengc oc. Mbuo laengz zingh mv daan gorngv mbuo duqv nyei ga'naaiv hnangv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, yie maaih ziex nyungc laengz zingh nyei. Mv baac yie jangx taux gorngv yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo mv duqv la'kuqv hnangv wuov deix gomh huv baengc mienh. Maaih ziepc laanh gomh huv baengc mienh duqv zorc longx. Maaih nduqc dauh hiuv duqv en zingh, daaux nqaang nzuonx daaih laengz zingh Yesu Giduc. Liemh dauh gomh huv baengc mienh mv daan gorngv ninh duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh hnyouv zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx, wuov deix nduoh laanh mienh duqv ninh mbuo nyei sin zorc longx hnangv. Naaic mbuo jangx jienv duqv kuqv hnangv nor oc. Ziouv nyei njoux en naaic gengh hlo gorx yiem mbuo nyei maengc, yiem taux nyei maengc. Yie hnamv taux gorngv oc, bun qangx yie douc ninh nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, yie hnamv taux gorngv lungh ndiev naaiv haaix nyungc haih zoux nyei. Mv baac yietc nyungc Tin-Hungh bun yie zoux nyei oc, douc ninh nyei waac, zoux haaix nyungc ndongc naaiv jienv bun yie oc. Lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, kungx Tin-Hungh waac mv jiex hnangv. Liuz bun qangx yie douc ninh nyei waac naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc. Duqv douc Tin-Hungh nyei waac naaic za'gengh benx jaaix jiex nyei yietc nyungc zingh nyeic bun taux. Hnangv meih zoux diuh nyungc gong naaic, meih zoux liuz meih gox, meih nzuonx seix mingh, mienh daaih zoux. Hnangv zinh ndaangc yie lunx coc yie japv miev oc. Yie japv liuz deix miev, dih hnyangx mienh daaih japv, da'faam hnyangx mienh daaih japv, ih zanc daaih siex mienh daaih japv nyei. Mv baac douc Tin-Hungh nyei waac naaic gengh jaaix jiex nyungc bun taux nyei maengc. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc, ninh nyei buoz goux jienv yaac dangv jienv ziex nyungc sic jiex daaih mv hnyangx oc, yiem yie mbuo ganh hmuangv doic nyei maengc, yaac yiem jiu-baang mienh nyei maengc oc. Buatc mbuo maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Lungh ndiev mbuo buatc taux mienh nzuonx seix camv gorx yiem mbuo deic-bung. Mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo jiu-baang mienh mv maaih haaix dauh weic wuon-baengc nzuonx seix. Naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo yaac mv daan hnangv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc lungh ndiev maaih ziex norm dorngx ninh mbuo mv duqv buoqc zaangc. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo duqv gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Norm-norm buoqc zaangc coc mbuo duqv gapv zunv daaih yiem naaiv, duqv gapv zunv daaih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Laengz zingh Janx nyei jiu-baang oc, maaih sienx fim, maaih daamv ninh mbuo buoqc zaangc, mbuo yaac duqv buoqc zaangc hnangv nor. Mbuo yaac duqv dorngx ndongc naaiv longx. Gorngv taux naaiv oc, laengz zingh nyei. Ga'naaiv jaaix gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc. Jiez gorn mbuo gorngv mbuo fongc horc tengx zorc mbuo dorngx nor, yie hnamv daaih ninh mbuo gorngv 30-40,000 naaiv zorc duqv longx aqv. Nor mbuo fongc horc duqv 13,000 daaih tengx jienv ninh mbuo. Mv baac liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo cingv Janx daaih zorc nor, mingh zorqv sou, zorqv mv duqv sou, cingv Janx zorc. Janx zorc deix zorc deix, zorc liuz mv longx, zoux ndiangx mv longx, mv haih siaaux aqv. Heuc Janx daaih mangc, Janx gorngv, O, mbuo naaiv nor, mbuo zorqv sou, aengx heuc zorqv sou daaih aengx caeqv nzengc zoux nzunc nor, naaic 200 lengh cin nyaanh. Mv baac yie mbuo haih zoux nyei, mv nzunc hnoi naaiv yie mbuo caeqv nzengc gu'nguaaic mingh, aengx zoux gauh hlang deix bun mbiungc haih njiec naaiv baengh haic orqc, hnangv naaic 100,000. Mbuo hnamv gaax, ga'naaiv jaaix gorx. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo mbenc jienv zoux, ninh mbuo duqv ninh mbuo mbenc mi'aqv, ninh mbuo mbenc jienv zoux. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux orqc. Mbuo yiem nyei dorngx naaiv, yie gorngv nor mbuo hnamv gaax zoux naaiv ndongc naaiv jangv, yiem naaiv guinh taux ndiev taux ndiev naaiv baengh nyei dorngx naaic gengh hnamv zaic nyei. Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, ninh tipv mv daan hnangv. Hnangv nor zoux daaih bun maaih dorngx buoqc zaangc mv baac buonv-deic nyei orqc, gorqv-zeic nyei, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh tipv jiex daaih norm hnyangx nor orqc, ninh tipv caamx baav nyei maa nyei maengc orqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv tim jienv siang-liepc zeiv. Taux naaiv da'yietv hlaax orqc nor benx yietc hnyangx aqv. Mv douc hnoi naaiv i ziex caamx naaiv ninh longx henv jiex nyei mv douc dongh ninh duqv daaih nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux orqc, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei weic zuqc hnangv nor orqc. Maaih deix mbuo gorngv nyei nor se gorngv mbuo zoux dorn nyei mienh buatc mbuo maa kouv nor, mbuo oix tengx mbuo mv haih tengx orqc. Mv baac liuz yie laengz zingh Tin-Hungh naaiv zoux haaix nyungc yie laengz zingh orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux yie orqc, weic zuqc bun yie maa longx daaih naaic bun yie hnyouv heng deix aqv. Mv zeiz nor, hnangv yie gorngv yie niouv cie mingh deix baav buo nzunc yietc norm buoqc zaangc naaic, ndamv muonz ndamv seix mingh daaih daaih deix naaic kouv, sin zaangc kouv hnangv lorqc. Mv baac buatc ninh longx daaih, mangc daaih haih nzuonx seix nyei, nyei hnyouv gengh hniev nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic bun taux yie nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor, maaih nyaanh ndaaih haaix camv yaac haih maaiz mv duqv liepc zeiv. Haih duqv daaih liepc zeiv daaih puix nziaamv naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei. Liuz nor Tin-Hungh nyei en-zingh bun ninh aengx borqv douc ninh nyei maengc, borqv caamx ninh nyei maengc daaih bun nyei hnyouv haih heng deix orqc. Liuz zinh ndaangc maaih douc nor haiz ninh heuc daaih nor, nyei hnyouv haih ndortv nzengc mi'aqv, daaih maaih haaix nyungc baengc mv bei nor. Ih zanc ninh heuc daaih nor haih a'hneiv nzengc gorngv daaih maaih haaix nyungc longx nyei sic. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maa corc maaih qaqv orqc, mv daan hnangv, maaih maengc. Mv baac yie fih hnangv nyei die nyei orqc. Ninh duqv aav lamh duqv 73 hnyangx. Yiem wuov deic-bung nor mbuo zungv mv hiuv duqv orqc, ninh die ziangh duqv 40 hnyangx lengh hnangv. Ndongc yie nyei hnyangx-jeiv hnangv nzuonx seix mi'aqv. Ninh ziangh duqv yietc gouv ga'camv ninh die orqc, liuz goux jienv nyei maa. So yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Nqa'haav laai orqc, yie oix laengz zingh jiu-baang mienh muoz. Mv daan gorngv laengz zingh jiu-baang mienh muoz, se gorngv laengz zingh jiu-baang mienh muoz nor, jiez gorn yiem nyei hmuangv doic. Nyei hmuangv doic nor benx jiu-baang mienh. Ninh mbuo benx nyei hmuangv doic, mv baac ninh mbuo benx jiu-baang mienh orqc. Hnangv Meix caux nyei sieqv mbuo yiem naaiv, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo benx jiu-baang doic, mv baac benx ganh hmuangv doic. Yie gengh laengz zingh ninh mbuo, yaac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz camv gorqv zanc-zanc daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic. Mv daan gorngv weic nyei maa, mv baac weic yie mbuo fih hnangv nyei. Laengz zingh jiu-baang lengc jeiv borng buoz mienh tengx jienv orqc, cengx jiu-baang. Se gorngv mv maaih borng buoz mienh heuc mbuo, tengx mbuo, daux gaux weic mbuo nor, maaih domh wuon-baengc ndongc naaiv camv naaiv orqc, mv maaih ninh mbuo gengh cengx jienv mbuo nyei jiu-baang nor, maaih camv gorqv jiu-baang maiv doic buoqc zaangc. Mv baac mbuo jiu-baang haih duqv gapv zunv buoqc zaangc hnangv nor naaiv, gengh maaih mienh cengx jienv nyei. Ninh mbuo yiem nqa'haav nqaang zoux gong mbuo mv hiuv duqv orqc. Naaic ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv laengz zingh ninh mbuo jiu-baang borng buoz mienh, mv baac yaac laengz zingh orqc ninh mbuo dorh nzung nyei mienh. Mbuo buatc taux orqc, mbuo haiz taux dorh nzung nyei mienh, ninh mbuo gengh hoqc kouv gorx. Yie sienx gorngv ninh mbuo lungh muonz zanc ziex muonz ninh mbuo hoqc nyei. Mv deix siang-nzung naaiv mv zeiz hungh hec orqc. Zoux laengz zingh ninh mbuo nyei. Yie yaac laengz zingh mbuo jiu-baang lengc jeiv orqc, 20 hnyangx. 20 hnyangx orqc, jiex daaih orqc, mbuo duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv bun kuv fienx gormx lungh ndiev mbuo nyei mauv naaic hnangv nor, juangc jienv hlo yiem Ziouv, juangc jienv benx jiu-baang nyei hmuangv doic, juangc jienv hlo yiem mbuo sienx fim. Mbuo benx yietc norm sin, yietc norm jiu-baang orqc, mouz laanh mienh benx nyungc sin, mv gunv mbuo haaix nyungc mienh orqc, mbuo jienv bun taux norm jiu-baang. Maaih deix mbuo daaih taux naaiv orqc, nyei fu'jueiv corc gaengh cuotv seix, ih zanc ninh mbuo hlo aqv, nyei dorn mingh mi'aqv, nyei sieqv ih hnyangx, dih hnyangx ninh aengx mingh aqv orqc. Ninh nor yie gorngv nyei eix leiz se orqc, mbuo duqv juangc jienv hlo, juangc jienv naaic, mbuo naaic jienv bun taux jiu-baang. Mbuo mv duqv laaic duqv gorngv mbuo mv jienv orqc, yie oix mbuo hiuv duqv naaic. Mv buatc mbuo daaih taux mbuo jiu-baang naaic hnangv orqc, mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv yietc norm sin, yietc norm sin maaih ziex nyungc nyei orqc, maaih buoz maaih zaux maaih ziex nyungc nyei, mv maaih haaix nyungc gorngv diuh nyungc mv jienv. Mbuo jienv bun taux jiu-baang mienh. Yie oix mbuo hiuv duqv naaic, mbuo jienv bun taux Tin-Hungh, mbuo jienv bun taux jiu-baang nyei. Mbuo daaih taux naaiv, mbuo gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo daaih taux naaiv orqc, yie mbuo buatc mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo juangc jienv buoqc zaangc naaic, mbuo orn duqv yie mbuo hnyouv fih hnangv nyei. Laengz zingh jiu-baang mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh zorc mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo nzuonx daaih, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh gauh camv deix, mbuo gamh nziex wuon-baengc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc. Mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv deix orqc, mbuo hnamv diuh nyungc, mbuo se daaih naaiv buoqc zaangc. Mv zeiz nor mbuo mv daaih orqc. Ih hnoi maaih ziex nyungc mienh zoux ziex nyungc. Ih zanc mbuo buatc maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo leih go Ziouv, ninh mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo gengh maaih hnyouv nyei hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac. Daaih naaiv haiz taux Ziouv nyei waac naaic mv zeiz hungh hec orqc. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc maaih mienh camv nyei oix heuc ninh mbuo m'normh mingh muangx mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Mv baac mbuo daaih naaiv mbuo duqv haiz taux Ging-Sou porv mengh nyei bun taux mbuo, nuqv taux mbuo nyei maengc hnangv i maengx nzuqc laic nor. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz buatc mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh a'hneiv, buangh nzauh, mbuo maaih ziex nyungc orqc, mbuo mv tuix bouc, mbuo nyei sienx fim mbuonv, mbuo mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc, mv mingh pien. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daaih mv deix naaiv yie gengh hiuv duqv mbuo gengh ziepc zuoqv nyei daaih nyei orqc. Mv zeiz gorngv orqc, wuon-baengc, wuon-baengc naaiv mv zeiz gorngv zoux bun mienh gamh nziex, zoux bun mienh hnangv nor. Wuon-baengc naaic bun mienh buatc taux mienh nyei maengc hnangv nor nqaengc hnangv. Ninh mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, ninh mbuo hnyouv daaih hnangv nor, wuon-baengc cuotv daaih nqaengc taux ninh mbuo hnyouv gorngv, Ov, yie mbuo mv oix buoqc zaangc nyei mienh. Wuon-baengc bun taux ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Mv zeiz gorngv wuon-baengc zoux yie mbuo maiv doic mingh buoqc zaangc, mv zeiz. Ninh mbuo daaih mv oix buoqc zaangc, wuon-baengc zoux nqaengc bun ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih oc. Maaih ziex dauh yie mv gorngv mbuox mbuo lengc jeiv, mv baac yie buatc taux mbuo hnangv nor yie a'hneiv nyei. Yie laengz zingh jiu-baang mbuo mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic. Yie sienx gorngv mv gunv gorngv mbuo daaih naaiv, mv baac mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, maaih ceix baqv jienv mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc guaax mbuo nyei hnyouv. Mbuo guaax taux mbuo nyei fu'jueiv, guaax taux mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo hmuangv doic, mbuo haih nziaauc doic dongh gaengh hiuv duqv Ziouv deix. Maaih camv mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo. Maaih qangx nor mbuo ziangh kuv fienx yiem ninh mbuo nza'hmien, maaih qangx mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv nor, yie oix gorngv taux mbuox mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yie ganh hmuangv doic, laengz zingh mbuo jiu-baang doic. Laengz zingh mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc duqv 20 hnyangx naaiv. Laengz zingh mbuo mv daan hnangv kuv fienx oc, mingh taux ziex norm dorngx bun mienh haiz taux kuv fienx. Oix kuv fienx wuov deix ninh mbuo a'hneiv kuv fienx, a'hneiv Tin-Hungh deix ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo haiz nyei. Mv a'hneiv kuv fienx wuov deix yiem naaiv ninh mbuo mv a'hneiv, yiem haaix ndau ninh mbuo mv a'hneiv. So mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh yie tov Tin-Hungh bun mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv laengz zingh nyei ziangh hoc, hnangv naaiv yie laengz zingh yie gorngv nzengc mbuo naaiv orqc liuz nor. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc gong yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv bun ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorqv yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei jangx. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh. Meih zorqv yie nyei baengc caux zorqv yie nyei mun. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv bun ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.